به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Цхьана дийнахьа вай шайхе телефон тоьхна цхьана зудчо. Телефон хьаэцча шайхо, зудчо элира: «ХӀай шайх, со йолчу хьавахьара хьо, шайх, со йолчу хьавахьара хьо», – аьлла. Цул тӀаьхьа шайха шеца цхьа ши накъост эцна, оцу зудчо аьллачу метте дӀавахара. Цхьа хазачу меттехь даккха цӀенош чохь Ӏаш хилла иза. Цул тӀаьхьа неӀаре вахана неӀ тоьхна, чу ван мега аьлла чу вахча, неӀ хьаьллина чу вахча, и зуда кхетам чуьра охьайоьжнера. Цул тӀаьхьа меттехь цо элира шеца хьаволийна ший аьлла. Лами тӀехь лакха хьалавелира и шиъ. Цхьа шоь яра, оцу чохь компьютер хьалха кӀант вара, верзина Ӏуьллуш. Верзина Ӏуьллуш. Делахь а, хьуна хаьий цуьнан цӀеххьанашна хӀун хиллера? ЦӀеххьанашна веллера иза компьютер хьалха боьха видеошка хьоьжуш волуш. Боьха видеошка хьоьжуш волуш, АллахӀа вай церах лардойла. Цул тӀаьхьа нанас алара: «ХӀай шайх, цунна хӀун гӀо дийр дара те? ХӀай шайх, цунна хӀун гӀо дийр дара те?» Шайх воьлхуш вара, цунна ницкъ ца кхечира цхьа дош ала. Оцу хьалха асар хиллера цунна, цул тӀаьхьа цо дуьйцу и лийча а вина, и дӀа а веллина марчо хьарчийра оха, цунна цхьа дош ала ницкъ ца кхечира. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀора адам хӀокху дуьнен чу ша деллачу хӀуманна тӀе хьалагӀаттор долуш ду». Масала, малар тӀехь велларг и малар тӀе хьалагӀаттор ву, зина тӀехь велларг и зина тӀе хьалагӀаттор ву, хьарам хӀумане хьожуш велларг оцу тӀе хьалагӀаттор ву къематдийнахь. Хьуна лаьа хьо АллахӀ иштта хьалагӀатто? Вай тахана цхьаболу вежарий, доьшушехь, я балха тӀехь, я базаршкахь, уьш зина тӀе бега, хӀун бахьана долуш, цара хьарамчу бӀаьрг ца ларбар бахьана долуш. Цара олу бӀаьрг ларбе аьлла, сан ницкъ ца кхочу, сан ницкъ ца кхочу. И царна иблисо хьоьхуш дерг ду, царна моттуьйтуш ду иза. Царна моьтту шайн ницкъ ца кхочу. Ницкъ ца кхочу олу цара бӀаьрг ларба. Ша гӀоьртича ницкъ ца кхочу. Бакъ дац иза. Ас АллахӀах дуй бу цуьнан ницкъ ма кхочу аьлла. БӀаьрг ларбан ницкъ кхочу цуьнан, амма цо ша ца ларбо иза. Иблисо цунна хьоьхуш ду иза, ницкъ ца кхочу, ницкъ ца кхочу бохуш дерг. Ас цхьа масал далор ду хьуна. ЛадогӀалахь соьга. Масала, нах бойуш волчу стага цхьана дийнахь хьуна тӀе тур лаьцна цо аьлча: «ХӀинца хӀокху гӀали чуьра арайолуш ерзина зинаш деш цхьа хаза зуда ю, нагахь санна хьо цуьнга хьажахь, ас хьан тур тоьхна корта боккхур бу хьуна», аьлча, алахь соьга, хьажур варий хьо оцу ерзина зудчуьнга? ВаллахӀи, хьажур ма вацара хьо цуьнга. Ткъа цуьнга хьажа хьан ницкъ ца кхочу? Хьо кхеравелла соцу цунах? И Ӏаддуьту вай. Кхин масал даладо ас хьуна. Кхин масал даладо ас хьуна. Вай хӀоранна хила йиш йолуш хӀума ду иза. Масала, хьан телефон тӀехь я компьютер тӀехь цхьа программи чу цхьа хаза сурт еана хьуна, цхьа ерзина хаза йоӀ ю. Оцу юьххьехь яздина ду-кх, нагахь санна хьайн сурт хьаделлахь, хьо цуьнга хьажахь, хьан телефон галер ю, компьютер галер ю, эццахь мел йолуш йолу хӀума ша ерриг дӀаер ю аьлла яздина ду-кх. Алахь соьга, хьадоьллур дара ахь и сурт? Ахь доьллур ма дацара и хьан. Алахь соьга, хьайн дахар кхераме доьдуш хилча, хьайн телефонна а, компьютерна а эшам хуьлуш хилча, вочу хӀуманах соцу хьо, ткъа хьайна АллахӀ Дела оьгӀазвоьдуш хилча, хьарамчу хӀумане хьаьжча, я АллахӀ Ӏеса хиларгахь, цигахь хӀунда ца сацабо те хьарамчух хьайн бӀаьрг? Иштта меттехь хӀунда ца сацабо ахь хьайн бӀаьрг, АллахӀ хьайна оьгӀазвахана кхерам йолчу меттехь?